Studentlär Türkiye Düzce universitetindän ceviz ayın 5-indän 11-inädän halklararası programasına görä Moldovada bulunêrlar. Komrat devlet universitetinnän tanışmak hep ölä onnarın programasına girdi. Universitetin rektoru Sergey Zahariya tanıştırdı musaafirleri universitetin kolaylıklarınnan hem ilerki perspektivalarlan nicä üürenmäk prosesindä, ölä dä çalışmak prosesindä. Bu baalantıları biz kurêrız herzaman hem daima. Bän isteerim sölemää, ani bu programlar, angısına baalı diişim programmalarına, bizim gençlär gitsinnär başka devletlerä, onnarın gençleri gelsinnär bizä, görsünnär. Bu işlär bizä önemli nedän? Şindi 15 tanä universitettän Düzce, Türkiyedän geldilär Komrat devlet universitetinä. Onnar kendinä alêrlar bilim, eni fikirleri, eni bakışları Moldova için hem Gagauziyanın içindä görmää. Ani var Komrat devlet universiteti. Biz çalışêrız, ani bu programmalar bizdä ilerlesinnär. Nedä? Eni uzmannık açmaa, eni aaraştırmaları açmaa, hem dä kurmaa eni baalantıları gençlerin arasında. Ne kadar taa daima, taa zeedä fazla gelecek Türkiyedän gençlär, okuyucular burada, bu bizä önemli, eni programmaları açmaa, ekonomi kaldırmaa Gagauziyada, Moldovanın içindä. Nicä nışannadı proektin koordinatoru Gökhan Koşar, programmanın önemli neeti gagauzların kulturasının aaraştırması. Gagavuzya kültürünü, Gökoğuz kültürünü daha yakından tanımak, gençlerimizi atalarımızın bıraktığı mirası yerinde daha iyi tanımak, bu kültürü Türkiye'de liselerde, ortaokullarda, üniversitede daha iyi aktarmak, gençlerimizin bu kültürü daha iyi tanımasını sağlamak için, yerinde görmek, incelemek için biz buradayız. Yaklaşık 15 kişi geldik. Proektin taa bir götürücüsü Melike Çakır büük meraklıklan annattı o erlär için, angılarınnan şindän sora olabildi tanışmaa. Komrat'a geldiğimizden itibaren üniversiteyi gezdik. Ondan sonra dün Avdarma Müzesi'ne ve Beşalma Müzesi'ne gittik. Avdarma Müzesi kurucusu Ignat Kazmalı Bey bize müzeyi tanıttı. Daha sonrasında hep birlikte öğle yemeği yiyerek söyleşi gerçekleştirdik. Ondan sonrasında Beşalma Köyü'ne geçerek Beşalma Köyü'nde Beşalma Müzesi'ni gezdik. Oradaki müzedeki rehberler bize müzeyi detaylı bir şekilde açıkladılar. Sonrasında Yunus Emre Enstitüsü'nün düzenlemiş olduğu karaoke etkinliğine katılım sağladık. Gençlerimiz çok güzel bir şekilde şarkılar söylediler, şiirler okudular. Düzce'deki il birincisi arkadaşımız Taha Bey şiirini gerçekleştirdi, okudu. Sonrasında Kişinev'e gittik, merkezi gezdik. Kişinev'de Etnografya Müzesi'ni gezdik, katedralleri gezdik, kiliseleri gezdik. Delegaţiyaya Türkiye devletindän 15 kişi girdi. 13 onnardan studentlär türlü bölümnerdän: politika, gastronomiya, devlet işlerindä bölümneri. Kendi üürenicilär paylaşêrlar, ki duyêrlar kendilerini burada nicä evdä, neçinki insan hep ölä dildä lafeder. Evet, ilk defa bulunuyoruz Moldova, Gagauziya'da. Buranın yerel halkı bize çok iyi davrandı. Üniversite öğrencileriyle birlikte ortak etkinlikler yaptık. Dün koreografi yaptık. Birlikte İgnat Bey'le yemekler yedik, sohbet ettik, bize müzeleri gezdirdi. Şu an burada olmaktan mutluyuz, keyifliyiz. Düzce Üniversitesi'nden geliyorum. Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi ikinci sınıf öğrencisiyim. Buraya Akçakoca Gençlik Merkezi'nde faaliyetlere katılarak geldim. Akçakoca Gençlik Merkezi'nde halk oyunları, işte Hıdrellez eğlenceleri yaparak şu an Moldova'ya gelme şansı oldu. Moldova'ya geldiğim için çok mutluyum. İlk defa bir yurt dışına geliyorum. Vizitin programasına görä planda vardı Türkiye konsulunda Komratta bulunmaa hem Suleyman Demirel adında liţeyindä. Lääzım nışannamaa, ki Düzce universiteti anılmış universitetlerin birisi Türkiye devletindä. Üürenmä kurumu 2006-cı yılda kuruldu. O vakıttan bölgenin akademik hem intellektual merkezi oldu. Lüdmila Novak, Sergey Georgiev, İrina Rezuneţ, GRT Haberlär.